коьрта кхин тахана хийцина доций хаьа шуна. ХӀетахь, хӀинцалера цуппа яц цигахь, кхин яц цигахь, дӀахӀиттина Америкера хьалахьоьжуш бац уьш. Дала шена делла Ӏилманца, оцу Ӏилман духьа кӀорге а вахана, Ӏама а дина, цунна хӀоттина. Ва Ӏалайкум салам. АллахӀ Дала делла долу Ӏилманца ша къахьегар бахьанаш а долуш, оцу Ӏеламчу наха кхиамаш а беш. Тахана вай йоьшуш йолу математика, уггар гена яьккхина Ӏилманчаш бусулбачу наха хьаяьллина прогресс. Алгебра, алджабр олуш Хорезмичо юкъаяьккхина йолу оцу формули тӀехь хьайогӀуш ю алгебра. Кхин-кхин масане ду дуккха Ӏилманаш. Тахана ислам дино тӀаьхьадитина дац шуна вайн. Тахаллуф олу цунах Ӏарбаша, яъни тӀаьхьадисар, оцу цивилизацих тӀаьхьадисна бохуш долу къамел, иза вай исламо дитина дац шуна. Цхьана Ӏелам стаг Мисрера, ша Европе вахана хьавеача, хӀун аьлла хаьий шуна? «رأيت الإسلام بلا مسلمين». Ислам дин дайра-кх шена Европехь бусулба нах боцуш. Хьовсалаш цу дешан маьӀна. ХӀун боху цо? Ислам дин нахехь гиний цунна, ца гина, нах бац бусулба нах цо. Яъни бусулба берш ца буьйцу шуна цо. Керстанех пачхьалкхаш ма ю уьш лоруш. Церан пачхьалкхехь долу адамаш уьш боьха, оьзда боцуш леларехь, берзина леларехь, маймал куьце уьш бовларехь, и дац цигахь лууш дерг. Яъни лууш дерг хӀун ду? Церан урамаш цӀена хилар, церан пачхьалкх чохь некъаш цӀена хилар, низам хилар, иза ислам ду. Ислам ма ду деккъа цӀена низам. И низам дайра шена делахь нах бусулба боцуш. Тахана бусулбачу наха вай ваьш дитина шуна ваьш тӀехь. Вай Ӏилманаш хьаӀамо дезаш ду шуна. Вай хӀора а Дала хоттур ду шуна, ахь мел къахьийгира хьайн йолчу дарсехь, хьайн урокехь. Ахьа кхана Ӏуьйре хьо цхьана метте Дала дӀахӀоттийча, хьуна доккха аманат ду хьуна тӀедуьллуш. АллахӀ Дала ша аманат стигланаш кховдийра ма боху. Стигланаш кхераелира, егийра уьш, я АллахӀ, шайга яхьлур яц и аманат, шайна тӀе ма диллахь. Лаьмнаш кховдийра ша ма боху Дала Къуръан чохь аманат. «فأبين أن يحملنها». Духкхийтира лаьмнаш, я АллахӀ. Оццул даккхий долу лаьмнаш, боху Дала. Уьш духкхийтира аманат дӀадахьа. Амма адамо хьаийцира шуна аманат. Шайга дӀадахьалур долуш дан. Шаьш хьекъал доцуш долу дела, адамо синош вай тӀелаьцна аманат дӀадахьалур ду аьлла. Тахана хьакхаьчна-кх вай хан. Вайна тӀекхаьчна-кх тахана аманат дӀадахьа дезаш долу де. Вай синош хьакхоьллинчу хенахь АллахӀ ма боху вайга, вай тӀелецира аманат массара а босса. Цхьа босса тӀелаьцна вай аманат. Амма тахана хьан деача аманат тӀекхаьчна хьуна. Ахь Ӏамош долу Ӏилма аманат ду хьуна. Хьан вежаралла аманат ду хьуна. Хьан бусулбачу нахана юккъахь долуш долу хӀума, вайна юккъе эгна долу хӀуманаш, уьш дерриг аманат ду. Ахь лардеш ца хилча, АллахӀ хоттур ма ду вай. Шу синош кхоьллинчу хенахь аша тӀе ца лецира аманат. И тӀекхаьчча хьайн лардан дезачу хенахь ахь лар ма ца дира иза. ТӀаккха вай хӀун эр ду АллахӀ Дала? АллахӀ Дала вочу хӀуманах вай лардойла. Лераме бусулба нах, вай ваьш лелачехь, нехан махкашкахула лела вай, нехан пачхьалкхаш хедайо вай, массо а меттехь ваьш лелачехь, вайша Мухьаммад дӀадолош ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан вежарий хиларра, цхьана хӀуманца мукъане гайта деза шуна вай. Цхьана хӀуманца мукъане, цуьнан гӀиллакхах тарделла, цуьнан хазачу гӀиллакхашха вай дозуш далахьара, цо вайна вежарий ду боху, вай тахана дуккха хӀуманаш Ӏаддитина цуьнан суннатах. Иза цуьнан суннаташца вай хазделча, тӀаккха цунна реза ма-хиллара, цунна ма-лаъара вежарий хир дара вай. Валлахи, валлахи, биллахи, таллахи, хьай лераме бусулба вежарий. Оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхашца вай дӀадоьлхуш далахьара, кху дуьнен чохь цуьнах жимма а тардала вай гӀерташ далахьара, вай санна сийлахь долуш нах вай лаьттахь лелар ма дацара, тахана вай вешан хьал гуш ду вайн. Вай хила деза шуна вовшийн гӀо деш, вовшийн накъосталла деш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла хаьий шуна? Хьайн бусулба вешина гӀо делахь, цунна наха зулам динехь, и зулам деш валахь. ТӀаккха асхьабаша тамаш бинера: «Я Мухьаммад, цунна наха зулам дича, цунна тӀе а хӀуьттур ду, гӀо дийр ду шаьш, и цо зулам деш хилча, шаьш хӀун гӀо дийр ду зуламхочунна?» И зулам дойтур дац-кх. И зулам цуьнга ца дойтуш сацор ву-кх ас шайн ваша, и дац цунна гӀо аьлла. Тахана, лераме бусулба нах, вай дийнахь бусулба къинош деш ду, вай вовше дагадовлуш хила деза, вай вовше ала деза: «Хьенех, хӀара ледара ду хьан, хӀара ахь нисдан деза». Соьгара даьллехь соьга ала деза, хьоьгара даьллехь ас хьоьга ала деза, вай маъсумаш ма дац. Вай лардина пайхамарш ма дац вай. Вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан вежарий ма ду вай, алхьамдулиллахӀ. Делахь вай лела деза, ваьшца хьакъ ма-дду. Ваьш цуьнан вежарий дуй хууш, и вежаралла лардеш. Вовшийн юьхь ларъярца, вовшийн гӀиллакх леладарца. Уггаре хаза хир долу гӀиллакхаш леладарца. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала хаста ма вина иза: «وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق عظيم». Я Мухьаммад, баккъалла ма доккха хаза гӀиллакх ду хьан аьлла, АллахӀ Дала боху шуна иза. Массо а хӀума кхоьллина шуна цо. Маликаш кхоьллина шуна цо. Джинаш кхоьллина цунна. Адамаш кхоьллина шуна. Ша долу кхуллуш долу махлукъ, ша йолу создание, ша йолу хӀума, творение оцу АллахӀа кхоьллина шуна. Ша долу хӀума Дала хьан кхуллуш ду шуна. И ша долу хӀума вайна хууш, ца хууш, къайлаха кхоьллина дукха ду шуна вайна. Вай цӀа тӀе а кхуьур доцуш хӀуманаш ду шуна Дала кхоьллина. И ша дерг кхоьллинчу долуш долчу хӀуманашна юкъара хьа а ваьккхина, цхьана Мухьаммаде боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنك لعلى خلق عظيم». Цуьнга цхьаьнга бай ца боху Дала. Баккъалла ма доккха хаза гӀиллакх ду хьан. Оццул хаза гӀиллакх долу Мухьаммад ву шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ваша, вай уммат хьалхаваьлла, вай да, вай ваша, вай цуьнан умматах ду ала, вай даккхийда а дезаш. Вай даккхийдеш, тамаш беш, алхьамдулиллахӀ, Мухьаммад ваша хиларал сийлахь хӀун ду хьуна, лераме бусулба стаг? Цхьа хӀума дац. Тахана вай хила деза хазачу гӀиллакхаш лоцуш. Къематчу дийнахь вайна уггар даккхий даржаш хьалаойбур дерг а хаза хир долу гӀиллакхаш ду ма боху Элчано. Уггар боккха тешам ма буй къематчу дийнахь хаза хир долу гӀиллакх тахана дуьнен чу вай лелийча. Хьовсийша, оцу гӀиллакхо хӀун до? Оцу гӀиллакхо вайна зе ца до. Вай вовшашца юкъаметтиг латтаро, хаза гӀиллакх вай леладаро вайна зе ма ца до, вайна пайда бо цо. Дуккха а пайданаш. Вайна уггар доккха бахьана хуьлу и. Вайна вовшийн безам юкъахь хиларехь а, АллахӀ дукха везарехь а, хаза хир долу гӀиллакхаш. Цуьнгахь дуккха а нассанаш, дуккха а хьадисаш, аяташ даьхкина хаза гӀиллакхаш муха хила деза, гӀиллакхаш дуьйцуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай вуьйцуш волу уггар хаза гӀиллакх дерг, цо хӀун аьлла хазачу гӀиллакхах лаьцна? قال صلى الله عليه وسلم. Сийдолу Мухьаммада боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ахьмада шен Муснад чохь далийна ду хӀара сахьихь хьадис: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Баккъалла ша АллахӀ Дала ваийтина ма ву хазачу гӀиллакхашца, хаза гӀиллакхаш гучудохуш нахана. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан даӀват муха хилла хаьий шуна? Цо даӀват дечу хенахь, цо хьехам беш нах дине кхойкхучу хенахь, асхьабаша боху, цо